Ntawm no yog yawg lub tsev. No yog tub rau khoom ub no, muaj ib rab hneev nyob saud thiab. Rooj noj mov, sab ntawm no yog nraum qhov rooj, qhov rooj hlib rau lab npias no, tim no yog tej nyuag tub tej nyuag nees na. Yog xwm kab ntawd kab ces na. Lub hoob no ces lub hoob txais tos qhua na. Noj kawg thiab na. Ces ntawm no ces yog qhov rooj mus rau nraum zoov na. No yog cov chaw rau qhuas rau khoom rau ub rau no ntawm no na. Rau khau. Ntawm no ces chaw ua zaub ua mov noj lub no na. Muaj rau khob rau khoom rau ub rau no. Ces siv dej no, siv gas peb, siv gas na, tsuas cub mov. Cub mov nplaum, mov nplaum, mov nplaum tshais na. Yog no no li no thiab mas phim tshaj plaws. Sab nraud ces nraum zoov na. Ho ntawm no ces yog hoob pw. No ces yog hoob pw thiab ntawm no. Ho lub pem ces lub chauffeur. Hauv no ces hoob nab, no chaw pw, hauv no ces chaw pw na, hoob yog tus ntxhais na, qhov rais, tub na, yog kuv na. Tuaj tau ib as thiv no xwb, plab mas loj tas tas li na, puv tas tas li na. Npaj khoom, npaj tag kis mus tsev.